Tersebutlah sebuah kerajaan Rokan yang beribu negeri di Pekaitan, yang terletak di muara sungai Rokan berhadapan dengan Selat Melaka. Dipilihnya Pekaitan yang terletak di muara sungai Rokan sebagai pusat kerajaan Rokan kedua ini disebabkan untuk dapat berdekatan dengan kerajaan Melaka yang waktu itu cukup dikenal dengan kejayaan dan kekuatannya. Kerajaan Rokan Pekaitan berkembang begitu cepat dan pesat. Penduduknya ramai, aman dan makmur. Pelabuhannya ramai disinggahi oleh kapal-kapal dan tongkang-tongkang besar yang datang. Pada masa itu, pelabuhan yang terkenal ramai disinggahi kapal-kapal. Kapal-kapal dan tongkang tersebut singgah di Pekaitan untuk mengambil bekalan air, membeli hasil bumi penduduk dan sebaliknya menjual barang dagangannya. Bagi rakyatku, kami dari kerajaan akan memberikan kemudahan kepada penduduk yang ingin menjual produk makanan mereka. Orang ramai dibenarkan dan disilakan untuk menjalankan urus niaga jual beli. Terima kasih, Tuan. Raja Kerajaan Rokan Pekaitan bergelar yang di Pertuan Besar Sungai Daun. Baginda memerintah dengan adil dan pemurah terhadap hamba rakyatnya. Baginda terkenal seorang raja yang ingin bersenang-senang dengan hamba rakyatnya. Setiap tahunnya diadakan perlombaan pacuan kuda. Pemuda-pemuda diperintahkan belajar memacu kuda. Untuk seluruh rakyatku, sehubungan dengan sambutan hari besar kerajaan ini, saya menyeru kepada semua pemuda supaya berlatih lumba kuda. Kerana akan ada acara lumba kuda pada hari besar kerajaan. Pada sisi lain kerajaan, terdapat seorang anak raja yang anggap saja bernama Syamnur. Suatu hari, anak raja Rokan Pekaitan mengajak kawan-kawannya untuk melakukan perjalanan berkuda ke kerajaan Si Arang-Arang dan Sintong sebagai perjalanan tamasya untuk melepaskan pandangan dan bermain-main selama 1 hari di sana. Kawan-kawan semua perkara telah kita lakukan, termasuk memburu dan memancing. Bagaimana kalau kita sekarang menunggang ke arah Si Arang-Arang? Wah, bagus juga tuh. Jomlah kita melakukan perjalanan. Bila kita nak berjalan ni? Macam mana dengan esok pagi? Kalau begitu, esok kita jumpa lagi kat sini. Pagi-pagi sekali, pada hari yang telah ditentukan, berangkatlah mereka meninggalkan istana Pekaitan dalam satu rombongan yang masing-masing memakai kuda. Di dalam perjalanan, mereka selalu bercengkerama dengan penuh kegembiraan. Di tempat-tempat yang dianggap menarik, baik pandangan, situasi kondisinya, mereka pun berhenti untuk melihat-lihat keindahan tempat itu sambil bermain-main ataupun istirahat. Selama dalam perjalanan, sampailah mereka di daerah kerajaan Sintong, iaitu di sekitar Sungai Intan, sekarang yang disebut Negeri Tinggi. Maka salah seorang temannya berkata kepada putera raja, "Tuanku, marilah kita turun. Di tempat ini pemandangan yang sangat menarik. Kita berjalan-jalan melihat negeri dan keadaan di tempat ini." Tuanku, jomlah kita turun. Di tempat ini pemandangannya cantik sangat. Jomlah kita berjalan-jalan dan melihat keadaan di negeri ini. Biarlah saya di atas kuda ni dan kawan-kawan boleh turun dan berjalan-jalan ke mana saja. Terdengar riuh di sebelah hulu, suara perempuan-perempuan gadis yang bersorak-sorai, berpantun-pantun, bernyanyi dan bergurindam. Rombongan anak raja dari ketinggian fokus melihat ke bawah tepian mahligai. Pada saat itulah mata anak raja Pekaitan itu tertuju sepenuhnya kepada sang puteri, sehingga pikirannya dipenuhi oleh khayalan yang membuatnya seakan lupa diri dan apa yang ada di sekitarnya. Syamno senyum-senyum melihat keindahan itu dan tak sadar
kaki kuda yang ia tunggangi telah berada di ujung tebing Sungai Rokan. Pengawal Syamno memperingatkan bahwa kaki kuda yang ditunggangi tuannya hendak tergelincir. Ampun tuanku, sepertinya kaki kuda tuan itu hendak tergelincir tuan. Syamno terkejut. Tanpa sengaja tali kekang kudanya tertarik ke arah kiri pinggiran tebing. Dan tergelincirlah Syamnur bersama kuda yang ia tunggangi ke dalam Sungai Rokan. Dua pemuda menyaksikan adegan jatuhnya anak raja. Dan sejenak kemudian, riuh dan gemparlah suara mengatakan anak raja Rokan Pekaitan jatuh ke Sungai Rokan bersama kudanya. Hah, tengoklah itu. Bukankah yang jatuh tadi adalah anak raja? Sungguh? Betul, itu ialah anak raja. Datang seorang dayang menemui puteri yang sedang mandi untuk memberitahukan kabar anak raja Pekaitan yang jatuh ke Sungai Rokan bersama kudanya. Seketika puteri pun berhenti mandi dan bersama dayang-dayangnya turun pula ke hilir menyaksikan kejadian yang menggemparkan itu. Ampun tuanku, hamba ingin menyampaikan kabar bahwasanya anak dari Tuan Raja telah terjerumus masuk ke dalam Sungai Rokan dengan kuda yang beliau pakai tuanku. Hah? Apa? Apa yang kau cakap ni? Betul ke? Betul tuanku. Demikian pula Baginda Raja Sintong. Kepada Baginda hal itu telah pula disampaikan. Dan sebentar itu juga Baginda beserta para pembantunya turun ke tempat kejadian. Baginda segera memerintahkan kepada hamba rakyatnya untuk melakukan usaha pencarian anak raja Pekaitan yang tenggelam itu. Saya suruh kepada semuanya rakyat-rakyat kita untuk mencari pangeran yang tenggelam di Sungai Rokan ini. Bermacam-macam usaha yang dilakukan oleh penduduk dan kerajaan. Namun semua usaha yang dilakukan tidak ada hasilnya. Baginda Raja Sintong mengirim utusan untuk menghadap Yang di-Pertuan Besar Raja Rokan Pekaitan untuk menyampaikan berita duka cita itu. Dan juga disampaikan mengenai usaha yang telah dilakukan untuk mencarinya yang tidak berhasil itu. Kemudian, Yang di-Pertuan Besar Pekaitan atas duka cita yang menimpanya itu, Baginda berkabung selama 40 hari. Dan selama itu pula, Baginda tak keluar dari istana dan untuk semua urusan kerajaan diserahkan kepada Datuk Bendahara.